gyd, right? So mae pethau mynd ar lockdown? Wel, mae fe newid o dydd i dydd fi'n meddwl. Mae'r tywydd yn helpu lot, so tywydd yn gret heddi, so fi'n trio wneud gymaint o torheilio sunbathing as I can. Bach o walks, living in the valleys, mae'n digon o llefydd remote, mae'n ni'n gallu mynd am dro a stuff, and just trying to make the most of it, keep healthy and keep the mind healthy. Wel, tyma bach yr un peth I fi a gweud y gwir, wi wrth y modd gyda'r hael, wi gwisgo digon o sunscreen, ag wi wedi cymoni'r cefn, y baili tu fas y bac, fel bod fi'n gallu eistedd mas na gyda mags a mwynhau yr hael, dim gormod wrth gwrs. Lot o ddarllen, lot o feddwl, lot o ffilmiau, wi'n neud ffilmiau bach fel Dame Dolly yn trial cadw'n haini. So, oedd y ddau yn chi'n tyfu fyny yn... Wel, o ti yn ystod era, tyfu fyny, Phil, a ti yn Cwm Nedd, Jack. Ond y ddau yn chi wedi mynd i'r un ysgol gyfyn. So, be oedd ei fel tyfu fyny yn y cwm? Jack yn gyntaf, falle, Ie, mae fe'n gymuned reit agos. Yn anffodus, dim lot o Cymraeg na. Mae pobl yn deall lot o Cymraeg. A mae'n ffynnu, mae lot o ffrindiau fi, eithon ni'r un ysgol, but we don't really speak Welsh to each other, which is sad. Ond ti'n gweld y boys sy'n gallu siarad Cymraeg, dal yn siarad Cymraeg i'r hen bobl yn y pentre, ac yn dangos parch, a fi'n credu bod hwnna'n rhywbeth really nice, a rhywbeth sydd yn dangos bod y pentre yn lle really nice ac yn agos. Eithon ni draw wedyn I Yslyfera. So ni'n cael bus draw oedd yn tua 40 minutes pob bore. Oedd hwnna'n gallu bod yn stretch weithio mynd dros y Banwyn Bank der eira. On a double-decker bus with no condensate and the windows are soaking. Lovely. Ond eithon ni cael amser gret draw yn Yslyfera. Ysgol, oedd e'n agos, ond nhw'n neud unrhyw beth o'n nhw'n gallu edrych ar ôl ti. A nes I really mwynhau yn Yslyfera. Good. Be amdano ti, Phil? Cos o ti'n tyfu fyny yn y pentre? O'n i'n byw yn y pentre, ag oedd yn cymryd Jack 40 munud I gyrraedd o Cwm Nedd. Os I fi'n onest, o'n i'n cerdded i'r ysgol. Ond oedd dal yn cymryd fi 40 munud I awr I cerdded i'r ysgol. Achos o'n i'n slow iawn yn y bore. Ag beth o'n i'n neud, o'n i'n cerdded lawr y tilel ag cwrdd â ffrindiau ar y ffordd a stopan, a siarad a jyst cymryd yn amser achos o'n i'n dwlu ar yr ysgol, wrth y modd yn mynd i'r ysgol, ond dim o reidrwydd yn hoffi'r gwersi, so o'n i'n cymryd yr amser fel bod fi'n yn hwyr i'r gwersi ran fwy o'r amser. Ychydig yn wahanol I falle I genhedlaeth Jack, oedd cenhedlaeth fi yn Yslyfera, oedd y ran fwyaf o bobl dal yn siarad Cymraeg ac oedd bywyd y pentre ynghlwm yn y pethau. Felly o'n i'n mynd I gapel, 3 gwaith ar y ddydd Sul, oedd Band of Hope ar nos Fawrth, ac a'r aelwyd, ni'n mynd i'r aelwyd ym Mharadwys Dawe. So oedd dal y pethau a Cymreictod dal yn ffynnu yn y pentre tra o'n i'n A beth oedd yn, oherwydd mae'r ysgolion yna fel Cwm Nedd, ysgol y Wern nes ti, Phil? Mae'r ysgolion yna, wastad wedi cefnogi Theatr nÓg ac ati. So mae'n lyflu bod chi fel cyn-ddisgyblion, cos dwi yn cofio pan o'n i'n neud y sioe, bod y plant o'r ysgolion yna sy'n dod I weld y sioe, pan o'ch chi'n dweud, is I ysgol Cwm Nedd, oedd yna real balchder yna yn doi. So dwi'n meddwl bod be mae hwnna'n teimlo fel bod bron o bod gweithio ar y drothwy, really. So sut mae hwnna wedi gweithio mas? Wel, yn sicr, yr ysgol Wen pan o'n i'n mynd na, oedd ysgol ddwyieithog oedd hi, ac oedd iaith yr ysgol yn Gymraeg, ond oedd e'n ddwyieithog. Oedd lot o blant yn dod i'r ysgol, ddim yn siarad Cymraeg yn y pentre. Ond pam o'n i'n beth I fi'n cofio, a gyda llaw clywed Jack yn sôn am Glynedd a Cwm Nedd, oedd y prifathro, Mr Levi, o'n i'n fan mawr o Mr Levi, oedd e'n prifathro arbennig iawn. Ac oedd dim car gyda ni yn y teulu ar y pryd, a teulu'n fam yn dod o Gwm Dar.
Ac oedd Mr Levi yn garedig iawn i ni fel teulu. Oedd e'n rhoi lift i ni o Ystylifera i Gwm Dar. Felly, wy'n cofio y tro yma, oedd Mr Levi wedi rhoi lift i ni fel teulu, adeg y gaiaf, a gyrraeddon ni Glynedd a tyle mawr yna'n Cwm Nedd, Jack, bypass yw e nawr, ond mae'n i hirwain. A wy'n cofio mynd mewn bus fyna, oedd Mr Levi wedi dropo ni'n Glynedd, a dyla bus, a y bus ffili mynd lan y tyle. A wy'n just cofio pawb yn dod off y bus yn yr aira, a beth o'n i'n mynd i wneud. Ac ar y pryd, nath yn had, oedd e'n hitio lot, bodio, a gethon ni lift gyda rhywun lan tyle Cwm Nedd. Ti'n bod, pethau fel yna, ti'n ffili credu fe nawr, wrth gwrs. Pobl ffein o'r ardal, ti'n fel? Beth? Pobl ffein o'r ardal yn moyn pigo ti lan. Ti'n iawn fyna, Jack, mae pobl ffein iawn o Cwm Nedd, os fi. Wyt ti'n mynd nôl o gwbl, Jack, i'r ysgol o gwbl? Wyt ti'n mynd nôl i Cwm Nedd neu i Ystlyfera o gwbl? Maen nhw wedi gofyn cwpl o weithiau i fi mynd nôl, a mae'n nais pan ti'n gallu mynd nôl a neud beth ti'n gallu neud yn nhw. Ond fi'n cofio y job cyntaf sy'n nôl pan o'n i'n gweithio dy chi, oedd We Need Bees, a ni'n neud yn y neuadd fawr fyna. A cwpl o perks achos o'n i'n cyn disgybl. O'n i'n cael scones, cream, jam, fresh coffee. Oedd yr actor ni'n wow, we don't get this in any other school. Leave it to me. So oedd yna nice, a fi'n cofio oedd mam gyd i dod lawr i watcho fyd, oedd y plant i gyd na, a ni'n nabod cwpl o'n nhw anyway. So oedd e'n nice i cael ymateb wrthyn nhw yn y gynulleidfa a stwff. A fi'n cofio, oedd un bit, o'n i'n cuddio tu ol fflat, a oedd rhaid i fi torri antenna fi. So o'n i'n cuddio tu ol y fflat, a oedd mam gyd, Jack, you hack, Jack, you hack. As part of the show. A fi'n bod yn rili uchel. Embarrassing, fe. Ond, lwcus o'n nhw'n gwybod pwy i ni fe. Dwi'n gres hefyd mynd nôl, tmod, ni bod nôl yn yr ysgolion yn teithio, ers Sweeney Bees fi'n meddwl, a bydd fe'n braf nawr cael cyfle, enwedig, dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd gyda'r ffordd bydd y cwmnïau theatr yn teithio yn y dyfodol, felly bydd e'n lyflu, actually, fynd nôl i'r ysgolion yna, iddyn nhw cael y cyfle i weld y stwff, really, so gawn ni weld beth sy'n digwydd, tmod. Bydd, ag ti'n anghofio hefyd, mae Jack yn gymeriad poblogaidd iawn, mae e'n grwtyn ffain iawn. Ac wy'n cofio pam o'n i yn neud We Need Bees, Jack. Ethon ni mas i genol Castell Nedd i ffilmo chydig o promos ar gyfer y siow. Ac oedd pawb yn nabod Jack, ond ti'n ffili cerdded lawr o'r ewl a rhywun wedi, "Hey Jack, ti'n ni mai?" "All right, good fiel." So, oedd hwnna'n atgof melys iawn. Yn ffwl gia fyd yn i'n gysgol i fi. A fi'n cofio, oedd pawb yn ymateb yn dda dyn ni. Fi'n cofio un boi, o'n i'n cerdded lawr y stryd ar bwys Windsor Road fyna. A rhyw boi, ni'n trio handle leaflets mas. We've got kids, come and see the show, blah, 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 yn character fe. I'n gwneud, you want to grow up, you know. Mae rai fod yn debyg i ti hefyd, Phil, yn tmod, pan ti efo ni yn Clwyd. Herwydd mae gymaint o bobl mae'n gweld ti fel y dîm yn does. So, pan ti allan yn Wyddgrug, cerdded o gwmpas, wyt ti'n cael yr un ymateb? Mae'r ymateb yn wefreiddiol, achos wy'n chwarae'r dîm lan yn Theatr Clwyd yn y Wyddgrug, wedi ers rhyw 15 mlynedd nawr, ac mae pobl yn dod i nabod ti, ac i ti'n cerdded mas ar y strydoedd, a maen nhw'n stopo ti gweud, "We're coming to see you, we booked our tickets." So wy'n gweud, "Well, give me your names and I'll shout out your names." And, a wy'n trial neud pethau'n special iddyn nhw. Achos i lot o bobl, hwnna yw'r unig dro, ac yn sicr y tro cynta, maen nhw'n dod i weld theatr. Felly mae pantomime yn bwysig iawn, wy'n credu, achos y tro cynta mae lot o bobl yn gweld yn dod i'r theatr. So, mae'n arbennig iawn i wneud nhw teimlo'n gartrefol, ac i wneud nhw deimlo, a falle taw nhw yw'r unig un sydd yn y gynulleidfa hefyd. A dwi'n meddwl bod yna'n bwysig, tmod, y ffordd, dyn ni, pan mae'r ysgolion yn dod i weld ein sioe ni, a pan maen nhw'n gofyn cwestiynau i'r actorion ar y diwedd y sioe,
mae'n dweud o'r lle wnaethoch chi tyfu fyny, i glywed bod pobl lleol yn gallu llwyddo yn eu maes nhw, a wedi dod o'i hardal nhw, dwi'n meddwl bod hwnna'n rili bwysig. Wedi i blant. Wedi Q&A's bendant. O'n i wastad yn joio wneud y Q&A's, achos mae plant yn gallu bod yn cymeriadau hefyd nag nhw, ti'n clywed ystyriau wrth nhw, a faint maen nhw'n mwynhau'r sioe, a fel ti'n gweud, pan o'n i'n yr oedran yna, o'n i ddim rili yn gwybod bod ti'n gallu gwneud hwn fel job. So pan mae pobl yn dod i weld y sioeau, maen nhw'n clywed bod ni'n dod o'r fel yr ardalodd ble maen nhw'n dod o, mae'n rhoi gobeith i rai nhw os maen nhw moyn wneud rhywbeth, a os ti'n gweithio'n digon galed, a sy'n mots y ti labrod at y dad, 8 months of the year. Mae'n good. Ie, o ran sort of ystylafera, ti'n meddwl, wneud drama fyna, beth oedd, efo dyna lle nath pethau dechrau o ran T-Jack, ti'n meddwl, o ran meddwl amdano fe fel gyrfa? Ie, fi'n meddwl, fi'n cofio wneud yn blwyddyn 6 pan o'n i'n gadael Cwm Nedd, o'n i'n wneud fel leave-in concert, a wnaethon ni bywyd Elvis Presley, a ni'n big Elvis fans yn tŷ ni, a mam a dad newydd bod i Las Vegas, so the suit of fi, fi'n cofio wneud hwnna'r buzz nes i cael hwnna, oedd hwnna'n gret. Wedyn pan nes i Yslyfera, oedd Silein chwar fi, she was like uber intelligent. A fe'n I rocked up. A o'n nhw'n rhoi fi lawr i wneud Joseph, o'n nhw'n wneud musical Silein newydd cwpla yna. A ni'n teimlo bach fel, I want to do it, if I want to do it, not achos oedd Silein yn neud e. So nes i gwrthod ar y dechrau. Ni'n bach yn gytid, achos y rhan o'n nhw moyn i fi mynd lan am, oedd Faro, a he's like an Elvis character fyd, dy fe, so gytid wedyn. So nes i dod mewn ar y munud ola a wneud fel un o'r brodyr. Ond wedyn blwyddyn 9, pan nes i dewis Tygau y stwff, na ble nath the love for it wedyn, o'n i'n neud bach yn yr Eisteddfod, o'n i'n neud ymgoms a monologues a stwff, a mae fe fel chwarae rygbi mewn ffordd, ti'n cael yr adrenaline rush yna, mae calon ti'n mynd, a mae fe'n amazing. Bach yn, beth yw'r gair, egotistical falle, pan ti'n licio pobl yn clapo neu chwerthin na ti, and it's like, oh, I'm doing good, yeah. Yn credu na ble nath e cychwyn i fi, definitely. A be amdano ti, Phil? Yr un peth? Ie, yr un peth, ond ddechreuodd e i fi yn ysgol y Wern a gweud y gwir. Fel wedys i gynnau, o'n i'n dwlu mynd i'r ysgol, ond ddim mor reidrwydd yn loco mynd i'r gwersi. Ond, so unrhyw esgus o'n i'n cael ddim i fynd i'r ysgol, felly os oedd gwers mathemateg pwysig neu beth bynnag, o'n i'n cymryd e. Ond wi'n cofio un tro, o'n i'n sal iawn, ond o'n i'n mynnu mynd i ysgol y Wern y diwrnod hynny, achos o'n i wedi cael ran Dewi Sant yn y ddrama ysgol. Ac o'n i teimlo'n ofnadw, ond o'n i moyn mynd i'r ysgol mwyn chwarae Dewi Sant. A wy'n cofio teimlad fel Jack i gymeriadu fel rhywun arall. O'n i just yn llwyr wedi amgolli yn hunan. Ti'n meddwl bod unrhyw beth sy'n bwysig, wel, fi ddim yn gwybod, falle bod hwnna'n sort of like generalisation, ond dwi'n meddwl bod yna rhywbeth pwysig o ran lle mae'r urdd a tymod o ti'n sôn Jack ynglyn â wneud yr ymgom yn steddfodau, pethau fel yna. Mewn ffordd, mae hwnna yn tywys plant i berfformio. Mae bron o bod yn second nature iddyn nhw mewn ffordd. Mae wedi plant Cymraeg. Fi ddim yn gwybod, ti'n teimlo hwnna? Neu y cyfle gathoch chi yn steddfodau, phethau? Ie, mae fe'n help. A fi'n credu just y drama a actio stuff. Mae fe'n helpu hyder pobl i siarad o flaen pobl. So mae fe'n gallu helpu mewn unrhyw maes wedyn ar ôl ti'n cwpla'r ysgol. Fel i ni'n neud fan hyn nawr, all pobl bod yn neud hwn mewn unrhyw fath o busnes yn cael chat. A mae pobl yn goffod sefyll lan ar ben unan a siarad. Mae fe'n gallu bod yn daunting nag yw e. Mae fe'n cymryd ti mas o comfort zone tym bach, ond os ti'n mwynhau e, and you just throw yourself in, enjoyment yw'r peth mwyaf nag yw e. And that mewn unrhyw beth. A ni'n lwcus bod ni'n gallu mynd i gwaith fel actorio neu beth bynnag chi'n neud a chi'n enjoy fe. Dwi ddim yn teimlo fel gwaith wedyn, yw e? Ie, mae'n ffynnu yn yr adeg yma, dwi e, herwydd mae'n neud i chi weld pwysigrwydd be ti wedi bod yn neud. Ti'n fod yn meddwl o ran celfyddydau ac ati, mae'n really highlight o fe i fi yn ystod yr lockdown. A mewn ffordd, mae hwn wedi, fi'n sôn lot amdano fe, recalibrating your thoughts mewn ffordd. Cos
dyn ni'n ynysu, ond dyn ni, we sort of crave that dweud stori neu beth bynnag yw timod. So mae wedi bod yn cyfnod eitha, wel, really diddorol i fi, timod, o ran priorities ac ati, timod. Dathoch chi weithio gyda nÓg, so Phil, nes ti roi swydd i Jack yn do? Do. Os dwi'n cofio'n iawn, o'n i wrthi yn paratoi ar gyfer We Need Bees. Right. Ac oedd y sioe yn mynd allan yn y Gwanwyn, o gwmpas yr ysgolion a theatre, ac o'n i'n chwilio am rhywun i ware Bertie B. Ac o'n i wedi gweld lot o bobl, o ti a fi Gaynor, o'n i ar y panel cyfweld, a ni wedi gweld lot o bobl, a wy'n cofio ti'n troi at y fi a gweud, ti'n meddwl beth Phil, weles i rhywun, dim sbel yn ôl, falle bydde fe'n werth i weld e. Ac o ti wedi cyfweld â Jack ar gyfer sioe arall yn y Millennium Centre, wy'n credu. Ie, so oedd yna'n Bronco ddyn fe? Ie, Billy Bwr Bronco. Ie, Billy Bwr Bronco. Which he didn't give to me. Oh, what a mistake. What a mistake to make. So wnaethon ni gael rownd arall o gyfweld a dath Jack mewn i'r stafell a wel, droiodd y ddoi o'n ni at yn gilydd a gweud, oce, diolch yn fawr Jack, os wneud i aros ti fas y mynydd bach. A droio ni at yn gilydd, mae'r boi yma, mae'n ffantastig, mae'n naturiol, mae greddf gyda fe. Wy'n credu bydde fe'n ffantastig yn y job, ac hefyd, wy'n credu dylen ni roi rôl arall iddo fe yn y job oedd yn dilyn yn yr hydref. Yeah. Felly, alwon i fe nôl mewn i'r stafell a cynnig doi job iddo fe'r un pryd. Ti'n cofio yna? Ti'n cofio'r diwrnod, Jack? O, ie. Ac o'n i yn gorseinon ar y pryd yn neud fel years course in BTEC actor. A Mike Waters oedd y lecture chi'n nabod e. A nath e gweud, Phil and Gaynor from Theatr would like to meet you. Do you want to go? Oh, yeah, yes, please. So, o'n i ddim yn gyrru, wel, o'n i'n gyrru, ond dim car da fi, so oedd ffrind fi Tawe di roi lift i fi, achos o'n yn industrial estate yn Castell Nedd, o'n i byth di bod i nÓg o blaen. Gwybod yr ardal yn dda, ti byth yn gwybod beth sy'n lawr fyna i ti. Like, na, nie. So, o'n i'n mynd lawr yna, Tawe sy'n eistedd ti fas, oedd yda fe Peugeot 208 Silver ar y pryd. I think it was like a 99 reg neu rhywbeth. Fel hyn. Es i mewn, cael y cyfarfod, a fi'n cofio, o'ch chi wedi gofyn fi, so, can you sing? I thought, heel breaker. But, no, I can't sing, but I can hold a note. So you asked me to sing something, I think I give Elvis, since my baby left me. And I said, yeah, that'll be fine, yeah, that'll be great. But, I'm a cymeriad. Went out, waiting, come back in a chi fel o, ni moyn cynnig 2 swydd i ti, so I couldn't sign the paper fast enough. A wedyn nes I nôl mas yn y car dy Tawe, so oedd fel Only Fools and Horses pan eithon nhw ennill £1 million. The card, I guess. Just the bits. Awesome day. Cofio hwnna'n dda iawn. Ond i ti'n gweud, Jack, o ti yn y coleg ar y pryd, ac os wy'n cofio'n iawn, oherwydd y 2 job, oedd rhaid I ti ddod mas o'r coleg. Yeah. Ond mewn ffordd, hwn oedd dy goleg di, addysg di, oedd bod, achos o ti gyda yn y nÓg wedyn, am blwyddyn I 2, job ar ôl job. Yeah. Oedd e fel, fi byth di bod I drama college yn dim byd, ond fi di bod yn ffodus iawn I gweithio dy chi a'r actorion chi'n gweithio dy, a mae hwnna di bod yn profiad anhygoel I fi, a fi di dysgu eisiau gymaint ar y job. Ond mae fel apprenticeship mewn ffordd I fi. Fi dal yn dysgu, fi'n credu bod mae rhaid I pawb dysgu trwy gyrfa nhw I gyd. Fi'n really gwerthfawrogi be fi wedi cael y Theatr yn nÓg. Fi wedi cael yn talu I ddysgu a I chwarae a I mwynhau. Mae fi wedi bod yn... O 18 o'n I a fi'n cofio job ola fi falle yn 21. Probably the best growing up gyda fad mewn I adulthood, fantastic. Ond wrth gwrs, wel, mae wir ag hefyd yn ystod tra bod ni'n gwneud y jobs, I ni'n lwcus iawn I gael cefnogaeth
gyda pobl fel Emma Stevens-Johnson sydd yn dangos ti siwt i ddefnyddio'r llais yn iawn, neu unrhyw gwaith a Kenny, a wedyn mae choreographers gyda ni, mae gainer wedi wneud yn siŵr bod pob math o bobl gallu dod mewn i'r sefyllfa ymarfer i roi, dyma bach o hyfforddiant, ddim proffesiynol achos na beth yw e, ond mwy uchelgeisiol os licio di, fel bod ni ddim yn just creu y drama gyda geiriau, ond bod ni'n defnyddio cerddoriaeth, dawns a stage combat hyd yn oed. Unrhyw beth i moyn o ran support. Tîm gryf iawn ag achos fi'n gweithio nawr a mae Cef McCurdy'n dod mewn a fi'n nabod Cef trwy nÓg a fi'n nabod Emma trwy nÓg a nes i job arall ar teli oedd Emma na fel y voice coach a mae fe'n mor neis bod achos o'n i'n dechrau mas fyd bod ti'n cael rhyw fath o ti'n nabod y pobl yma anyway. Mae fe'n little foot in the door, mae rhywun i siarad a mae'r tîm yn really gryf na. Ti'n teimlo fel ti'n mynd mas and you are like the finished polish pan ti'n mynd mas yn neud sioe nÓg. Like, nothing's left behind. Mae hwnna'n nice na gwe. Mae'n bwysig, herwydd mae fe'n wastad fel, mae fe'n collaboration. Mae pethau allai ddim weld, ond bydd yn dweud, I think, mae angen newid hwn neu beth bynnag a pethau fel yna, just rhoi insight gwahanol, A beth ti'n dweud just then, Jack, ynglyn â dysgu, ni heb ddysgu digon dwi'n meddwl, mewn ffordd, gyda pob jobs, mae'n jyst yn rili diddorol nawr, wneud y Zoom a mae fel, fi'n ymarfer ar Zoom, a mae'n hollol alien i fi. Mae'n rhaid i fi rili gweithio yn rili galed, oherwydd mae'n medium hollol wahanol. So, sut mae hwnna, ti a Phil wedi gweithio yn ffilmiau a teledu ag ati, sut mae hwnna wedi effeithio, how have you, because ti wedi gwneud transition o theatr, a weithiau, mewn ffordd, Jack, theatr i blant, mewn neu ysgol, i pobl y cwm, sut mae hwnna wedi gweithio? Dwi'n cofio y job ar teli nes i cael, oedd sioe enw TBX, a o'n i'n neud scene ar Oxford Bay, and it was like, that was alien, o'n i'n mynd, os i'n mynd i Cwm Nedd, and you get clotted cream and a scone and jam, that's great, ond mae rai ysgolion ddim yn rhoi dim byd i ti. So, o'n i'n fel food cart o'r afio, o'n i'n fel, oh wow, look, edrych y gwmpas. Fi'n cofio mynd arno fe, really daunting, like cameras i gyd, camroedd o bobl, a o'n i'n neud llunellau fi, a fi'n cofio'r cyfarwyddwr yn dod lan at fi, gos, pull it back, he said, pull it back. And I go again, yeah, pull it back, fel ti'n gweud, mynd o bod fel un, dy byd i fi, y danso a canu. Mae fe'n transition eitha anodd ar y dechrau, ond fi'n credu fel unrhyw beth rili, y mwyaf ti'n neud rhywbeth, y mwyaf ti'n dysgu tricks bach, a fi dal yn gwaith nawr, a mae actorion sy'n bod am blynydde, fi dal yn gofyn i nhw, what do you think am hwn, neu be bydde ti'n neud fan hyn, achos mae fe'n nice i cael cefnogaeth na off pobl sydd bod yn neud yn am amser hir, a maen nhw'n gwybod tricks o'r trade a stuff, fel Phil, o ran ble ti'n mynd i edrych, a mae fe'n help masif. Ond ie, fi'n credu bod fi'n dod yn arfer dy fe nawr, fi'n meddwl, wel, gobeithio. Ond, i ti dal yn cael yr un trafferth, i ti mynd o job i job, i ti'n neud theatr, i neud tam bach o ffilmo, ti dal yn goffod reseto yn y gyti. Wy'n cofio nes i ffilm unwaith o'r enw The Last Seduction 2. Now, o The Last Seduction yn award-winning film, Emmy award-winning film. Ond o The Last Seduction 2, ddim. Y beth, dim ots. O'n i falch i gael y ran yma. Ffilmo yng Nghaerdydd, lawr Westgate Street, mewn un o'r tafarnau Westgate Street, esgus bod ni yn Barcelona. Ac o'n i wedi cael y ran fel Jimmy the Barman. Oedd y cyfarwyddwr wedi rhoi a set-up i fi. Right, you're the barman, and you're just there in the background. You've got a lot of dialogue, but, just let's see what happens. So, fel gyda Jack, ar ôl take un, mae fe'n gweud, yeah, come here. Pull it down. Okay. Ac ddigwyddodd hwn take ar ôl take.
Wy'n gwybod, 20 o takes, a dweud, come here. Put it down. Put it down. A wedyn, and dath e, come here. No, come here, round the corner. Come with me. So, mae'n rawn y gornel, da fe gweud, this is not working, is it? A ni'n meddwl, wy'n mynd I gael y sac am y tro cynta. I would see, well, I'm really sorry, I'm trying to... Because o'n I wedi mynd o fod yn, hello, what do you want to drink? Hello, what do you want to drink? So, o dim cymeriad yn dim. A wedodd e, nath e, just edrych yn y fi, a wedodd e, can you do camp? Can I do camp? Yes, I can. So, after, hello, what would you like to drink? Hello, what would you like to drink? I would say, that's it. That's the character I want. Let's do it again. And fe weithodd am ryw reswm, a wy'n cofio fe'n gweud, right, get him some earrings, get him the flowery blows. So oedd e'n ado wedyn, y lle bod e'n dod y pethau lawr, oedd e'n ado, ond oedd y cymeriad yn wahanol. So wy'n credu, os wyt ti'n ffindo'r cymeriad, beth bynnag yw y cymeriad, ti'n gallu gwneud i'r cymeriad nhw weithio ar gyfer y teledu neu'r ffilm. Yeah. While me and my troop were camping in Dannegride Woods, some of the girls wandered away from the rest of us to do a bit of... Mae'r cyfnod Dylan Thomas, beth yw e, 3 wythnos ar 10, so 13 weeks, locked in a dressing room with a lot of actors. And that's relentless mewn ffordd, yn dwi e. Ti'n bod dwi'n meddwl, ma fe, cos it's 2 tro I dydd. Ti'n bod, mae hwnna'n hollol wahanol wedyn, yn dwi e. That is basically turn up, do it. Ti'n bod, ond sut mae hwnna'n newid I ti, Jack? Yeah, well, nes I really mwynhau, really bod yn lwcus pob job fi wedi wneud yn y nog. Mae pawb wedi dod ymlaen, ti'n clywed am horror stories mewn rai jobs, mae pobl ddim yn dod ymlaen, a mae fe'n gallu poisono'r cas mewn ffordd, nag we'n touch wood, fi wedi bod yn lwcus yn y nog. Mae Dylan Thomas, mae'r dressing room, it's got plenty of character, as we all know, but we wouldn't change it for the world. Yeah, ti'n mynd mewn, ti'n lawr na am 9 I wneud sioe ar gyfer 10, wedyn ti'n cael quick hour lunch break, a wedyn ti'n nôl I wneud un arall. A fel arfer, ti'n chwarae mwy na un cymeriad fyd, so ti'n mewn y mas o'r gwisgo, ti'n colli pwysau ar y job na, fi'n meddwl, achos ti'n gweithio mor galed. Yeah. A mae fe'n theatr lyflu na gwe o ran, ti'n rhaid agos at y gynulleidfa, a pan mae'r tywydd yn gret fyd, ti'n rhaid ar y bai yn Tawe, a mae fe'n lle amazing I weithio ni'n neud sioe lawr na, ni'n cael fel press night ar nos fercher, fi'n credu oedd pan o'n ni'n neud e. A mae fel neud wedding invitations, achos it holds like 90 neu rhywbeth o fe, achos ni'n cymryd lan seti ar gyfer y sound deck and stuff. I thought, oh, you can't ask him this time, you'll have to come next time. Pulling my hair out, well, I don't know, I want him to come, you want her to come, it's chaos. A mae lot yn nhw'n dod, fi'n cofio'r un cyntaf wnaethon nhw dod I weld, oedd Morfa, a mae Ardal Glynedd a Castell Nedd, a lot o mining history a stuff na. A o'n nhw wrth I bodded yn y fe, oedd e'n really siarad iddyn nhw, am sioe sydd I fod I blant. Oedd yr ydolion yn mynd mewn a really mwynhau e, rai nhw'n dod mas yn llefen a stuff, a ti'n really yn proud o beth I wneud wedyn. Mae plant yn mwynhau e, a wedyn mae ydolion, it's a mixed bag I bawb na gwen, it's a great show ma hwnna. Yeah. A fi yn cofio hwnna, y nosweithio yna, and it's like, oh, Jack's family's in, and it's like, coach o Glynedd, like, here they come. Brilliant, like, just, a dwi'n meddwl bod yn bwysig, yn y byd, bod nhw di'r bobl mwy o pwysig yn y thing yma, bod nhw'n cael nos on arbennig, bod y plant yn cael diwrnod ffantastig, and it is sort of good, like going back to basics gyda fe, it's just about the story and the connection to the audience, pob tro, So then, a ni'n miso ti actually, Jack, ni'n miso'r sort of pobl Glynedd yn dod lawr, because they absolutely, they enjoy it, like, when nhw'n bodd yna, so it's, I fi, dyna yw sail Theatr na nôl, fi'n meddwl, y gwaith dyn ni'n neud gyda'r amgueddfeydd ac ati. I love that show, and I love that theatr. Fi'n gwybod, mae'n theatr bach, but there's something, mae'r plant yna, and they're not overawed by it all, maen nhw just yn dod mewn, and it's theirs, maen nhw fel, maen nhw'n perthyn i'r lle, so... Atmosphere lyflu na plant yna, na gwe.
Ie, Fyd fi'n meddwl, mae fe'n creu wargell lyflu. Ie. Mae hanes i'r lle nag oes e, ti'n modd, mae'r grŵp amaturiad na sydd yn neud gwaith Dylan Thomas na. Mae nhw'n neud achos bod nhw'n caru theatr. Ie. A ti'n cael hwnna, mae wedi treiddio trwy'r lle i gyd. So pan mi ti'n mynd lawr, mae rhyw naws arbennig na'n barod. Mae'n gallu teimlo am ellwaith fel bod ti mewn carchar. Ond rhan fwyaf o'r amser, mae'r naws yn neud i ti feddwl wi mor lwcus i fod yn rhan o theatr yn y nÓg ac yn lwcus i fod yn rhan o theatr yn gyffredinol. Ie. A mae'n ffynnu, dyn ni wastad yn chwarae'r gêm yma, dyn ni. T'mod, pan dyn ni yn y sioe, it's like fantasy casting. T'mod, fel yna, like, who play my part, t'mod. So, o ran, sy'n ni'n neud ffilm am na nÓg, like, the epic. The epic. Who would play you in the film version? If I'm about, I wouldn't mind doing it myself again. Ond, sy'n ni'n lico Mark Wahlberg neu Hugh Jackman falle, neu Stab in the Dark, Leonardo DiCaprio, ac ni'n rannu'r un pen blwydd. Okay. So, there's a bit of action. Yeah, I'll see what I can do. Yeah, cheers. Phil? Well, Russell Crowe. Wy'n credu... Yn canu? Wy'n credu gyda'i acenion arbennig mae'n gallu gwneud hefyd. Bydde fe'n siwt da. Wy'n credu bydde Russell Crowe neu job yn eitha da o Phil Harries. Ie, be great, ie. Ond mae hwnna wedi bod yn briliant siarad gyda chi heddi. Pryd mae pobl com nôl, Jack? Pryd wyt ti'n mynd nôl i fanna? Wel, so ni'n gwybod eto. Soon, hopefully, fe. Fel i bawb, really, fel bod pawb yn gallu mynd nôl i gwaith a cael rhyw fath o normality eto, fe. So ni'n siŵr yr unig peth sydd yn dda am y peth mae pawb mewn yr un sefyllfa yna gwe, so a mae fe'n dod â pawb yn agos, ti'n gweld pobl yn siopa ar gyfer yr hen bobl, neighbours, gobeithio un peth ni'n gallu dod mas o hwn yw pwy mor gredig mae pawb di bod, and if we can keep this little element, I think the world will be a better place. Yeah, definitely. Wel, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Ie, mae'n briliant. So, cadw'n saff, a na i weld chi cyn bo hir, on the other side, probably. In real life, like, not virtually. A dim yn y photo booth mae wi yno heddi, na. No. Can you make the sequel bigger? Yeah, boys, thank you. Brilliant. Okay, Ron. Diolch, Jack. Hwyl di boi. Ciao.